Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, Meir 11 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Mongdor uttore Buracedda farat mazé gudá ola ókkolore yar agottú neme muiye eggúa eggúa kitab diyoré tuáñra gudat mazé táki faribá buli hoiyóre ejazot diyé. Ehón militari ókkol aái baade tuáñrare eçé tákibolla ejazot nái. Ze neme muiye diyé, hé neme mui ókkol loiyóre añárar loi honó taalukat nogoré. Tuáñra endilla thaimor mazé gudat mazé táki nofaribá buli hoiyóre manúic ókkolore tákibolla ejazot node buli hoiyóre farelle zahir gorér. Ehónor halotor mazé honó ekkán amodoni nái. Endilla zu uiththé de thaimor mazé yó Rohingya ókkolore toziya diyat mazé asé buli hoiyóre farelle zahir gorér. Indiyar mazé asé de Rohingya musolman ókkole itarar tokolifor zoriya ferecani zahir gorér. Hás gorí 14,000 foijjonto Rohingya rifuji ókkol asé de héçe bútore gar tobiyotor laine adde itarar saf suturar laine beca beci nazuk halotor mazé asé buli hoiyóre Muhammad Harun hoóde híbaye zahir gorér. Zeçé zor loiyóre manúic ókkol mori zargói, ar biyaram loiyóre manúic ókkol beca beci tokolif far buli hoiyóre hoór. Yar baade Mistar Ali Johar hoóde íbaye hoóde iín insánor zindigi noó buli hoiyóre íbaye hoór. Hás gorí insánor hók hoóde híin ekkán cúndor zaga, ekkán cúndor toilet ar faní loiyóre aásán óde torika, iínor zoriya manúic ókkol beca beci tokolif fa. Hás gorí iín Rohingya rifuji ókkole nofar buli hoiyóre yó hoór. Aró Rohingya musolman ókkolore zodi Bormar mazé duñrai de héen hoilé ehón zeçé tokolif fair añára, héttun aró beci tokolif faiyum buli hoiyóre yó hoór. CBS News. Indonesiar mazé táke de Rohingya rifuji zibár nam Nur Aziza buli hoó íbaye íbar dilor arzu adde ar Indonesiar mazé asé de Rohingya rifuji ókkolor halotoré boyan goijjé de yíanolla buli Arkan Times Mediar torfottún cúkuriya adai gorá zar. Kiyólla héen hoilé hár uggúa Rohingyattún endilla abas ókkol tula foribó. Rohingya ókkol dhoilla bodhoilla decot mazé asé, kintu kessú decot mazé asé de Rohingya ókkol nizam mari táke de iínolla buli añára koumor hók ókkol nofai de yíanoré hoitó sair. Hás gorí Indonesiar mazé Rohingya rifuji ókkol asé de iínoré lukai rakí baade oinno koum ókkolore dec bidecot mazé lagatar mazé loi zar óiye de iín Rohingya ókkole yó nozane ar oinno manúic ókkole yó nozane. Bidiyo ibár zoriya Rohingyar uore hon abas tákan ódde, hon halotor uore Rohingya ókkol Indonesiar mazé asé de iínoré zana giyé. Hás gorí hár uggúa Rohingyattún endilla bidiyo ókkol neela diyoré nizor halotoré, nizor koumor dorotoré buzáiyoré zana foribó de yíanoré hoitó sair. Mongdor doine Háñcuratar Tabbe Cozayawur góroré gorib gorib Rohingya ókkolottún raitta sóñi gorá foré. Éçe bútore zodi honó uggúa Rohingya ek fúçi gorí gúm giyé de óito gilé Tabbe Cozayawur maye Tabbe Cozayawure hoói de, hoói dilé beca beci mare buli hoiyóre farelleye zahir gorér. Uggúa nojuwan fua Ismail bafor nam Foiyazu hoóde íbaye gúm giyé buli hoiyóre maye lagai donor zoriya beca beci maijjé buli hoiyóre farelleye zahir gorér. Yar baade ar uggúa Rocid bafor nam Nommal Hákim hoóde íbaré yó beca beci maijjé buli hoiyóre farelleye hoór. Miyambar mazé kessú Rohingya ókkole gura gura nojuwan fuain ar eskulla fuain ókkolore lalsi di diyoré thiañ sára Rengun loi zaibó buli hoi hoiyóre Rohingya ókkol añzai feler ar Bormar hókumotoré dórai dedde yíanoré zana giyé. Hás gorí gorib gorib Rohingya fuain ókkolore lalsi di diyoré ítara Rengun loi zaibó buli hoiyóre kessúre murar bútore mari feler ar kessúre Bormar hókumotor átot mazé gosái der. Héndilla gorédde manúic hínor bútore Thódhaingor Yobi Alom, bafor nam Kala hoóde íba, ar Fares, bafor nam Háidor hoóde íba Thódhaingor. Ar uggúa asé de Sotorfarar Háir Muhammod, bafor nam Muhammod Ali. E tinnúa Ruháinggaye Ruháinggar nojuwan fuain ókkol adde gorib gorib Ruháingga fuain ókkolóre lalsí di diyóre Yangon loi zaibó buli hoiyóre loiza, kintu noóile añzai fele ar noóile bañdíyore itará mariyóre itarár poribar ókkolóttun noóiya zulúm goríyore thiañ ókkol usól goré buli hoiyóre hoór. Hétolla buli hár uggúa Ruháinggattún basi táka foribó buli hoiyóre farillaiye aros gorér. Mongdor uttoror Ludaingor máde 10 taríkor din raitor 2 baze military adde nejasong ókkol saikel loiyóre zaiyóre thík gór gór saik goijjé. Indonsu sarangore dóri dóri saik goijjé de héçe kessú manúic ókkolore beca beci dómki ókkol diyé buli hoiyóre farli zahir gorér. Ze gór sarangor máde manúic ókkol nái, hé manúic ókkol hínore tuáñra hóraf manúic loiyóre solla mocora goríbolla buli, tuáñra tuáñrar fuaindóre hóraf manúic loiyóre eggúa óibolla tuáñra duñra diyó buli hoiyóre elzam lagaiyóre beca beci dómki ókkol diyé buli hoiyóre farliye zahir gorér. Hóraf manúicor baza diyóre Ruáingga musolman ókkolore dec sára baibolla buli lagatar máde kucíc gorát asé buli hoiyóre farilla ókkole hoór. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba.